makosana apongozi enatu ndi oyipa mitima kwambiri mpaka nano kupanga ploti yofuna kuchotsa moyo wa mpongozi wawo kumapeto kwake ndekuti kuzamupha ndithu mpongozi ameneyo kukamukwirira kutchire kwina kwake. Nkhani yake chifukwa cha chuma chimene mpongozi ameneyo anakhala kupanga ndi mwana wawo wamkazi. Enabe kumafunsa kuti nkhani imeneyi ndi iti chinachitika chenicheni ndi chani. Ayi ndithu makosana tikaonatu chithunzi chimene chikuswera pasikene pathopo, anthu amenewo ndekuti anali family pamene tikuyankhula pano onse ndekuti ni malemu anapita. Mkaziyo anamwalira imfa yanacho, mwamunayo ndekuti anaphedwa ndi apongozi ake. Nkhani yake yofuna kuti atenge chuma chimene mpongoziyo ndi mwana wawo anakhala akupanga akukheseratu thukuta ku dziko la South Africa. Anthu amene watu mayina awo ndekuti kwa mwamunayo anali Young sawerengera, zaka zake zakubadwa zinali 42, pamene mkazi wakeyo ndekuti zina lake anali Ruth Chalengama. Anthu amene wawa ndekuti ku dziko la Malawi wachokera kumwera uko ku Blantyre. Wamunayo ndekuti kwawo ndekuti kunali kuna Miyango, mudzi wa Mondi wa ndekuti kubangwe kumeneko, pamene wamkaziyo ndekuti makolo akeso amakhala kubangwe komweko. Mano mbali yake ndeto sizoti ndi chakuti nde anthu amenewa anatengana ngati family kupita kumakhala ku dziko la South Africa kumene amagwira ntchito monga amene timadziwira funa ndithu kuthana ndi umphawi. Nde malemu Young sawerengera akuti amagwira ntchito kampani inake kumeneko yopanga matairosi. Nde zikuoneka kuti zinthu zimamuthekera ndithu kumeneko. Anapezeka zonoti apanga ndithu zinthu zolozeka ku Malawi, anali ndi ma investments amphamvu chifukwa akuti amagwiritsa ntchito akuchikaziwo mweno ndi apongozi ake ndi timu yawo kumeneko. Ndi aziramu ake ndi amene amakhala kuthamanga background ku Malawi kuthamangisa mafailo kuti chuma cha mpongozi komanso mwana wawo chiziyenda background, chifukwa akuti ku Malawi anagula ndekuti famu ku Malingunde ndekuti ku Lilongwe kumeneko. Kuyoka panepo ndekuti anali ndi ma structures ena ake oziwika bwinobwino, sizokhala zosowa kuti anagulanso njinga zochuluka kwambiri za moto zimene zimakhala zikuthamanga background, panga kabanza ndi ma business osiyanasiyana amene anali nawo ku Malawi. Nde ngati anthu amene amathamanga background anali ndithu akuchikaziwo apongozi ake, mwe zina lawo amaziwika ndiloti Leonard Chalengama. Ndekuti ndi ana awo ena ndi ena ndi amene amakhala background kuthamangisa kuti ma investments amenewo azikhala kuthamanga ndithudi. Nawo chimene chinazochitika nchona kuti mwana wawoyi amene tikuti Ruth anaganiza zobwerera ku muzi ku Malawi kunali mu chaka cha 2025 imene mwezi wa April, kandi kuti anangopita for visit, kandi kuti mwina makaona zina ndi zina zokhuza ndi ma investments awo siziwika bwinobwino. Komano chimene chinazochitika nchona kuti ali mbasi kubwera ku Malawi anapeza zoti wadwala mwadzidzidzi tsoka, ndekuti anapeza zoti anamwalira pa 27 April chaka chimene cha 2025. Posatira imfa yake thupi lake ndekuti linatengedwa kubweresedwa ku Malawi imene zimakhalira dongosolo lake. Nde mwamuna wake Young sawerengera anapeza zoti uthenga utamupeza anapanga ma process kumene kuja ananyamuka ku dziko South Africa kubwera ku Malawi. Anakhala nawo ndithu pamwambo wa maliro, mkazi wake anayikidwa zinatha mwezi umenewo wa April chaka chimene cha 2025. Ambiriso nkhani zake tinazionaso masamba mchezo zinazungulira ndithudi kuti mzimayi amene anatisiya ali mbasi after ndekuti atadwala mwadzidzidzi. Fast forward, malemu Young sawerengera anaganiza zobwerera ku ntchito after ndekuti mwambo wa maliro watha china chonse zamalizikira pamene atabwerera ku dziko limene la South Africa amapitiriza kugwira ntchito yake. Komano ali kumeneko anayamba kulingalira za chuma chake kuti zikukhala bwanji athe kukhala ndi ma details bwinobwino, ngati nkotheka mwinaso atha kusintha anthu oti azithamangisa background angasi awo akuchikazi amayendesa chifukwa chona kuti kaziyo anali alipo pano mwina kamafuna ndikuti apereke kwa azibale ake ndi zina zotero. Lezi kuona kuti nkhani imene sinakomere akuchikazi aja nangasinde kuti ngati amakhala ndikuti kuthamanga kumapanga survive, nkhani yake inali kukhuza ndi chuma chimenecho after ndikuti akatolera moyo kumonera ndithu kuti ukusuntha pa town. Posatira zimenezi family imeneyo mosogozedwa ndikuti ndi apongozi ake a Leonard Chalengama anaphika pulani yonena kuti ampange eliminate malemu Young sawerengera. Ndezi kuona kuti pulani imeneyo anagwirizana ndi anawo amene amakhala kuthamanga nawo business zimenezo kuphatikiza pamenepo ena mwa achibale awo omwe mayina awo ndikuti ndi Thandi Chalengama, Mavis Sakalani komanso Dennis Chimwaza. Ndekuti ndi timu imene inali background kupanga pulani yoti ampange eliminate Young sawerengera cholinga choti chuma chake chikhale ndiwo akhale akudyerera ndithudi background. Timato woyipa kwambiri mtima wankhwidzi. Timu imeneyo chithunzi chawonso ndi chimene tikuchiona choswera pasini pathopo, ande pano pati kuyankhula pano ndekuti atapidwa ali m'manja mwa polisi ya Bangwe posatirana kuti anapha malemu Young sawerengera. Ndipo oyankhulira polisi ya kumene ku Bangwe amene otondi Asamo Kandiole asimikiza ndithudi
ndikuti kuti timu imene ili mchitoposi mwawo pamenenso akusakasaka ena mwa anthu amene anathandizira kuti apange execute plan yophatu Malemu Young sawerengera. Fast forward plan imene aphika anthu amenewa inali yonena kuti anamwambirano Malemu Young sawerengera kunena zoti mkazi wawo Malemu Luffy ndikutino akuti wazuka imfa yake inabwera mmawa masenga anthu ena ake ndi amene anamusowesa. And then mkazi wakeyo akuti ali kwa msing'anga wina wake kumulanje kwa mkando uko kuti chakuthuchira kumeneko ndi kumene mkazi ameneyo ali kwa msing'anga. Ndi chimene chimafunikira nchona kuti akhale ndalama zochuluka bwinobwino kuti akamuombole kumeneko, akamuombola ndi kuti akhala zona kuti bwereranso wakhala ali moyo. Ndi zikuona kuti timu imene inampanga convince bwinobwino Malemu Young sawerengera mpaka nano yoja anapeza zoti wabonda kunyamuka kuchoka uzulu wa South Africa kubwerato ku Malawi osadziwa zona kuti anthu apanga plot plan yofuna kuzachosa moyo wake nkhani yake yokhuzana ndi chuma chimene anakhala akuchikhesera thukuta. Posatira kubwera kwake ku Malawi anafika ndithu kuwapeza achibale ake kuwafotokozera nkhani yonse imene mayendera yoti mkazi wake wazusidwa ndi msing'anga wina wake chakwa mkando kumulanje kumeneko. Ndi akutengana ndi timu yakwapongozi yake akupitano kumeneko kuti akamuombole pa ndalamazo zimafuna zochuluka. Ndi kuti iyeyo akuyenera kupita nawo kumeneko kukapereka ndalamazo pamoto wake ndi kuti azikabwera ndi mkazi wake nkhani zake zinayenda motero. Ndi zikuona kuti plan imene anayipanga kakrete bwinobwino pandoti msing'anga yonso maziyonso mission yonse wakumulanjeko naye ndithu chene cha gulu la anthu amene anali mmuvu imene. Posatira pamenepo ndi kuti unali mwezi wa February 2026 pameneno Malemu Young sawerengera anapeza kuti wafika ku Malawi and pa 7 February 2026 pamene ananyamuka ndi timu ina kuchokerano kwa apongozi akewo ulendolo kumapita kumulanje kokaombola Malemu mkazi wake Luffy. Ndeno chipitene kumulanjeko kuchoka anthu amenewo ndi sanaonekenso kuyesa kuimba foni zake ndi sizimagwira. Achibale aja kuyesa kupanga konfloti akuchikazi kuona nawonso zimene akuyankha zosamveka bwinobwino. Ndi zikuona kuti panakhalano pakuchitika kafukufuku okhuzana ndi kusowa kwake komano panalibe yankho logwirika bwinobwino potengeranso ndi mmene nkhaniyo imayendera makamaka mukufufuza kwa achibale ake a Malemu Young zimeneno zinapangisa zona kuti achibale amenewo apite ku polisi ya kubangwe kukadandaula makamaka nkhani yokhuzana ndi kusowa kwa mwana wawo Malemu Young. Ndi after polisi kuyamba kuipanga track nkhaniyo kugwisa ntchito kadaulo wawo kupanga investigation imeneyo ndi pamene zimapezeka zona kuti awapana ena mwa achibale komanso apongozi ake a Malemu Young amene watu ndi a Leonard Chelengama. Zikuona kuti kaya timu imeneyo inaulula muvu yonse imene zinayendera mazi a polisi imene zimakhalira. Posatira zimenezi ndi kuti anapita kumulanje kuja afika kumene kuja ndi kumene wapeza kuti Malemu Young anamupha thupi lake ndi kuti analikwirira munda wina wake chakuthuchira komweko. Of course ndi kuti thupi lake linapezeka pa 5 May chaka chimene cha 2026. So mutha kuona ndithu kuti patenga masiku ochuluka kwambiri titha kunena zona kuti close to 2 months ndithu ni masiku so ochuluka kwambiri. Ndi thupi lake linaloti linonongeka kwambiri after ndi kuti kanali kulira ndi zichani kukwirira pansi pamene kunali ntchito ndithu yofukula thupi la Malemu Young. Posatira zimenezi kunapezeka kuti polisi yamangano msing'anga amene anali pa center ya deal imene kuphatikiza pamenepo timuno yakwa apongozi yake plus apongozi amene a Leonard Chelengama. Force ena ndena akusakidwa ngatino munthu akuti wapakabanza amene ananyamula Malemu Young popita kwa msing'anga kumeneko amene akuti zina lake ndi Clement Bison amene ndi kuti wawazika sakuzika kuti ali mtunda wakuti. Ndi polisi so ikuthamangathamanga pa ground kuti ambwandire timu yonse imene inalito pa plan imene yochosa moyo wa Malemu Young. Of course potengera ndi oyankhulira polisi yabangwewa Asam Kadiole akunena zona kuti akamaliza kutolera information yonse ndi kuti onse okhuzidwa akanjatidwa apita nawo ku bwalo la milandu kumene akayankhe mlandu wa mada zomweno ndi zosempana ndi penal code potengeranso ndi section 209 imene imakamba nkhani zokhuzana ndi mada enawe nkhani zake zosayenda bwino zomvetsa chisoni kwambiri. Kwezo zoti munthu chipongwe ukapangidwa ndi apongozi nkhani yake zinthu zimene munthu wakhala ukukhesera thukuta kwa nthawi yayitali apa sizinakhale bwino. Ingotero mzimu wa Malemu Young sawerengera upitire kusa mtendere pepane ndithu akufamile pamene pa sizinende bwino olompa ngono pomwe apongozito oyepa kwambiri zona munthu ukamuyitanisa ku dziko la South Africa bwera ku Malawi kunoko basi kuzamuchosera moyo ndi cholinga choti akhale ndi investments ake zoona zimenezo zinthu zimenezi zindikuthekera kumapekaso chithunzithunzi ndi mwinaso imfa ya mwana wawo atha kukhala zona kuti ilipo ndithu china chake chimene anachita anthu amene nkuthekaso kuti mwina mkazi alingalira zona kuti akabweranso mwina mwana wawoyo atha kuzatenga chuma chimenecho ngati amadyerera chances ndi kuti akhala ochepa kuti akhalenso ndi
control mwinaso nkutheka china chake ndithudi anachita anthu amene fasi zoona akapanga connect izi zimene zikuyendera anthu anamwalira mwadzidzidzi mapeto wake ndekuti azabweranso ndi plan yawo asing'anga chani ase kumunamiza mwamuna wake kuti ndekuti wazuka mwana wawo afuna ndalama kuomboledwa ana yake yofuna kuchosa moyo wa mpongozi ameneyo kuti akhale ndi chuma zikupereka ndithu mafunso ochuluka kwambiri andi zimene zinso zikhale ndithu lesson kwa anthu ndithu amene tili kunja pafunika ndi kumasamala anthu amene apanga rani ma investments athu pali anthu ena oyipa maganizo ngati mene zakhalira pamenepa oti mwina anapanga trust ma investments chane kumano kumapeto wake apangano owo ofuna kutichosera moyo so tikamapanga trust anthu ofuna ndithu anthu oti zikhazi onoti tiwaziwa bwinobwino kupangira zinthu ngati zimenezi inaso kumazalingalira kuti ulaso mwina chuma chimene chonakhaza onoti anasiyira achibale yake mwina anakatha kupanga manage bwinobwino pano nthawi zina zikafunanso kuchitika zimatha kutheka kuti achibale ena akupanganso chipongwe zimatha kuchitika komano tiyeni kwa amene anthu ena ake atipanga trust kuti tipange rani zinthu zawo samakhale ndi mtima wankhwidzi after all ndikuti tikapanga rani ma investments amenewo zimapeza kuti ifenso timakhala zoti tikupezapo kenakake komano kumakhala ndi mtima wankhwidzi ngati umene kuti basi tingomuchosera moyo tisale ndi china zosatira zake ndi zimenezi umapeza zoti wakathera mchitoposi cha polisi ngati imene zakhalira apongozi amenewa ndikuti ndi anawo anawe makosana nkhani zake ndi imene zikuyendera nkhani zosakhala bwino Malawi wafika oyipa kwambiri anthu chikhalidwe chimene tinkaziwika nacho ndoti panopa chinachokeratu kunangosala mitima ya nyama mwinaso nyama zozili bwino kutheka mwini maganizo pa nkhani imene ngati maganizo alipo fotokozani comment section omwe mulemekeza maganizo anzathu